tienes una vaca ahí. Te enredas. Te enredas. No te comas las mierdas. Puta. Ya está. ¿Qué ha pasado? Hola. Mi Lola de pastora. Solo voy a beber agua, ¿vale? ¿Está buena el agua? ¿Qué quieres? ¿Que me meta adentro? ¿Que me dé un chute? ¿Lola ves? ¿Lola? ¿Qué Lola? Panceta, ven. Te voy a beber agua, espérate. Está buena, ¿eh? Hay que bajar arriba. Oh. Lola, no bebes agua. Bebe agua, corre. Se revuelca aquí con el barro de las cacas de las vacas y todo. Ya está. Oh, Está grabando, vamos a sigue ir para grabando. arriba. Ven, ven. Vamos, ven, panceta. Muy bien. ¿Ves con la Lola, ves? Mira qué valiente mi panceta. Cuidado la roca, cuidado, cuidado. Cuidado. Por aquí, por aquí. Por ahí no puedes ir, panceta. Muy bien. Venga, campeón. Muy bien, panceta. ¡Bravo! ¿Cómo se ha metido el solo? Mira. Mira, toma, toma. Pero lo intenta, ¿eh? Está al revés, ¿no lo ves? Qué cagada es. Lola. Palo llevaba aquí a saber el tiempo que llevaba ahí. Está dentro del agua, Lola. Ahí dentro. Esto sí que va de barro, mira, mira, mira. Parece una vaca. Qué guapo, tío. Cómpalo, Lola. Mira el panceta y la Lola. Habéis visto un montón de vacas, hemos ido un montón de prados, por la montaña, fuentes, ríos.
Te has refregado por las boñigas de vaca, has manchado todo el collar de caca de boñiga de vaca. Y de barro. Te has refregado tú también, mírala, mírala, están hechos polvo. Ahora vamos a bajar aquí abajo al río, a mojaros las paticas, a limpiaros bien las paticas y los arneses y bajar para casa ya. Míralo, no hay perro, nene. No te os parió, vamos a atarlos bien y para abajo. Venga, panceta, túmbate, túmbate, mira, mira. Uno para un lado y la otra se puede para el otro. Venga, muerta, muerta. Muerta Lola. Vieja, ya no lo haces, ¿no? Que lo haga tu padre, dice.